kari poulé zordi, in kari poulé avèk shoushou. Poulé é shoushou, voilà. Le poulé lé pré. Poulé lé pré, lavé, tout, in. La fine lavé, rinsé, koupé. Ma pa pèrd tro le tan pou amont azot kan lé an antié. Voilà, le poulé lé la. Apré, ou néna lé shoushou, lé déza koupé osi. Pou pa pèrd le tan, lé koupé, lé prop. I rès zis pou mèt dan la marmit. Apré, ou néna oignon, lé zoignon, zoignon pou mèt dedan. Ou néna tomat, tomat, fèy kat épis, le tin, tomat, fèy kat épis é le tin. Voilà, sé sa ni dedan. Apré, ou néna du safran. Safran, kurkuma, safran, sa, tu vois, alor zafèr. Ah bon. É ou néna osi, ma fine kraz lay, zinzanm ladan. Lay, zinzanm, lé dedan, pou mèt dan le kari poulé é le kari poulé avèk shoushou. É osi, néna de sèl, sèl é luil. Le sèl é luil. Sa, i fo pa oublié. Voilà, mi sa komans mèt de luil dan mon marmit, lé sho. Gard mon marmit koman li shof la. Mi san ali. La, mi san la vapèr la. É la, mi mèt de luil. Pou le kari poulé é shoushou. Alor zafèr. Poulé èk shoushou. Mèt pa tro de luil parske le poulé néna in pé de gra dedan. Le poulé néna in pé de gra. Le poulé néna in pé le gra dedan. Ayi la. É mi sa fé frit ali. Kom tout kréol i fé kui kari. Zot i antann le poulé shanté. Le poulé i shant dan luil sho. Ah bon. Voilà. Alor, nou gard in kou le marmit koman i lé. Le marmit, le poulé konm frit. Donk, ou voi, le poulé la pran koulèr. Le poulé la shanj koulèr. Le poulé la shanj koulèr, la mi zoli. Ah bon. Sa, sa. Mé néna in kamarad sa ni gout sa zordi la. Néna in kamarad sa ni gout sa zordi. Li apèl Johnny Gas. Johnny Gas èk son fi. Sa ni gout kari la. Alor, nou va voir. Mi ésplik pa zot. Gard la koulèr. La koulèr, èl lé bien, hein. Èl lé bien, èl lé zoli. Maintenant, je vais incorporer les oignons. Mi mèt zoignon dedan. Mi mèt zoignon dedan. Mèt zoignon ladan, té milié, té. Oui, tout de suite. Atann, manzay. Alor, zafèr. Tourné. Tourné koton, tourné koton. Zoignon avèk volay. Mélanzé. Mi vien mélanz volay èk zoignon pou fé in bon kari pou Kanal Austral. Big up Kanal Austral. Lès ali rousi in pé. Lès ali fé in pé son intérésan dedan, lé zoignon. Apré, nou mèt zépis, lay, zinzanm. Ah bon, i aranz ali zoli mèm. Konmsa, sa. La, kan la fini ali konmsa la, i atourn ankor in kou. Lès pa le tan la frir. Ayi la. Dan luil sho la, lé zoignon la fine gingn son kont li la pou linstan. La. Astèr, Mi mèt lo ti zépis ki fo avèk. Lay, zinzanm, atann manzay. La, asézone ali bien, bien. La. La, pou lo kari néna bon gou. Konm di kréol, lo gou oté. La. I tourn in ti pé. Ay la. Mélanz ali la. Azot. Mé isi, azot, kaki, momon oubli mèt de sèl. Non. Eh. Ah, lo sèl lé la. La, lo sèl lé la. La. Sa lé bien mèm parske i fo li néna bon gou, parske nout shoushou i vien dedan, in. É mi signal azot ke sa, de sèl la, ti va bien fé sa, moin, in. Apré, koman ki mi mèt mon sèl ? Koman ki mi mèt lo sèl, mèt in pé safran. Ay la. Néna la koulèr. Néna la koulèr avèk la savèr. Nou mèt safran, néna la koulèr avèk la savèr. Mélanz ali touzour. Tout simplement, les amis, hein, tout simplement. Voilà les épices, koman i travay bien, i rant bien dan la viann, la. Ah bon. Sa ki vé, non, vé pa la. La, koman fini, koman la ? Mi mèt mon tomat. Mi mèt mon tomat, mon fèy kat zépis, mon tomat, mon tin. É dési mon tomat, dan mon tomat, in ti pé poiv. In ti pé poiv pou relèv in pé lo kari. Atann, manzay. La. Mi balad mon tomat in pé partou konmsa. Tu vois ? É mi sa bès lo fé. Je baisse le feu. Très doux. Le feu est très doux. Et je laisse cuire doucement. Je mets le chouchou dessus. Et le chouchou. Le chouchou vient dessus. Le chouchou va rendre l'eau. Voilà. Atann, manzay. Ah bon. La di konmsa. Fo, la di konmsa. I fo manzé sink légim par zour. Gard sa. Na plis ke sink. Inn, dé, troi, kat, sink légim par zour. Ah bon. Bon, la, mi lès ali kui dousman. Mi lès ali kui dousman. Mi fé in big up à Mamie Charlette. Mi fé in big up à tout les Réunionnais, Réunionnaises. Mi fé in big up Kanal Austral, bien sûr. Kanal Austral, le magistral. É Toto, big up à Toto. É mi fé in big up Bébé. Mi fé in big up Harry Chopin. Mi fé in big up, té, néna bonpé de moun la di amoin fé azot big up, si mi oubli lo non. É Yolène Balakara, toultan mi di lo mèm, ouais. É bin, big up tout demoun. Parske mi oubli lo non, eskizé. Big up azot tout. Sé bon ? Mèrsi. É rogard Kanal Austral ankor, in. É mi lès ali kui dousman. É mi kouv ali. É mi kouv lo zafèr. Tchou ! Pof ! Ah bon. Yeah. Nou atann Esther. Wopé, an louk in kou marmit. Poulé avèk shoushou. Tourn in kou. Tomat fine fonn. I san tro bon. Pankor kui, i san bon, té. Zis pa kan la fini kui. Ah, joli, hein. C'est très, très beau, vous voyez vous-même devant vos yeux. Les épices, bah, karé dedan. Bon, mi lès kui ankor, hein. Mi lès kui ankor, hein, parske i mank kuison, i mank bonpé de kuison. Pou ke lé shoushou devien mou, dou, bon. É kom nou aprési bien le shoushou isi a La Réunion, nous aimons le chouchou. Et le chouchou, ça fait réveiller tout demoun. Hey, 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 big up Kanal Austral. Big up azot tout. Ah bon, é la, le tan li kui, hein. Le tan le zafèr i kui sérié, la. Gard sa. Oua, le tan sa i kui la, le tan sa i kui la, mi sava fé in ti lanbians mizikal, kom dabitid. É nou retrouv Poulé avèk shoushou. Poulé avèk shoushou. Poulé avèk shoushou. Sa va bien manzé. Poulé avèk shoushou. Ah bon, kèl Kanal Austral. Oui, alor, look in kou, hein, apré lintèrmèd, ou gard in kou lo marmit, lintèrmèd mizikal, ah bon. Rann bien son lo, li, shoushou rann bien son lo, hein. É lé shoushou, i rann bien son lo, é li atann kui dedan. Ah bon. Komans kroté desou. La, ti oi, sa krout, hein. Très, très intéressant. Voilà. Normalman, li lé kui, hein. Sé kui, hein. Sé a poin. É lé a poin. Eh, lézami, lo zafèr lé tro a poin, lé zoli, lé korèk. Eh, poulé èk shoushou, mon noir, manzé kréol. Avèk sa la. Oua. Oua, pou akonpagn in kari koman la, pou akonpagn in zafèr koman la, Johnny Caps, ou sa lèsh babine. Gard sa, ti sos piman. In sos piman. In sos piman. Ah bon, big up Kanal Austral. Kosa sa? Oh, sa i san bon. Bon, ben voilà, sa va venir avèk. Sa va venir avèk sa. Avèk in ri blan. É bon apéti tout le monde. Bon apéti tout le monde. Bon apéti tout demoun, La Réunion. Ah bon, Kanal Austral, lé mazistral. Tro gayar. Big up Kanal Austral, Jean-Claude Coindin, big up aou. Ah bon. É voilà. Kuison fini. É nou atann lé zinvité talèr. Yes. Bon, voilà, mi mont azot, Johnny, la ni gout le kari poulé avèk shoushou. Ouais, mé la, de ri avèk, la, ni lé alor, néna piman. Piman. Li èm piman, li. Alor, Johnny, ou la fine gout in pé le kari la, le shoushou poulé? Non, pa ankor, mé mi préfèr gout le rougay avan. Alé, largé. Mi sa vèy aou, moin. Sé Johnny Gap, sé zami, an vakans, é li sava sèt aprémidi. Li fé amoin lonèr de venir gouté. Le gou lé bon, lé pa tro salé, lé pa tro... Tout sak lé dèrièr lékran, i loup, hein. Hein. Ah ouais. Super, sa. Ah oui. É ou, out fiy, mi oi aou dedan, mi oblizé di, sé pa grav. Koman ou trouv? Très bon. Ou lé sir? Oui. Voilà, mi kontan ke zot la pasé, zot la ni manzé. Mèrsi. É Kanal Austral, ala mon bann kamarad. Big up Johnny, big up Anissa. Anissa, é bon apéti azot. É big up Kanal Austral. Ah bon, na trouv.